Mwanchu muligereria bwegeta seni kia Ndizi TV emarago bengi anaende to kwaregania ase mesa ya mangana maya Chinsa ni Ikomi chemarago baya bono chitariki ni 15 omutenyi noyo 11 omwaka w'echirwe 2022 Chinga kechiga bono mwanchu muligereria nigotogo koletera mangana maya korwa ase omuboganio o Camel Park abwase e company gosegeta seni kia Ndizi TV kego chago chengera okoigorwa kwegeta seni ekyo omwaka oyomo oerire abwase mwensi pimwareganirie asoko bwaterana Ndizi TV egera munyare ko bamogo chengera omwaka oyomo igono koiborwa kwegeta seni kia Ndizi TV omorobelio bona okorekana korwa somo boganio o Camel Park ase e ward ya Kiogoro ase county ya Kisii igono mwanchu muligereria Amayia nigago chaka korwa ase mesa ya mangana maya Chinsa Ikomi korwa somo boganio o Camel Park asibali mogoto bwata gwetera senchera yemitandao tonyore Ndizi TV News digital abonensemo ya Facebook nabo igo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na indi nabo goto bwata gwetera www.ndizitv.or.ke osoto tweet @Ndizi TV News na indi nabo goto mekerengeri kiao gwetera se namba ye SMS botambe koba ase TV yao na kwareganiria kegima na korugaiga asoma boganio o Camel Park ngoira nande asege kege kekerbosio egeran kumanye ayo amana yanda mange asenchera yo bwenge Mwanchu muligereria incheni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita na ende nigotoko ya chaka korwase county ya Kisii abwasa wana boda boda korwase county ejo banyareko bakumirana no mugavana bwe county ye Paul Simbarati asegetige chigosoli kia Gusii stadium abwase bachaki omorobelio bwokorosie kiombekyo bwamo kimanyekane tebuna kitrana na gotebana chigosira ekiombe gia boda boda ase county ya Kisii wetera ase serikali ye county ya Kisii nabo iga serikali enene tiga twende gwika asegetige chigosoli kia Gusii stadium torore nararia ya agendrete gokoreka amangana kurwa somo gandu ito somo neno ito oyole gabana na ndo gata ase bae se county ya Kisii no nyino ndo bwata bombo chibwaye no nyino ndo bwata bombo chibwaye ukora tie senge jotoro kia amasikani onye se gichiro twatwarwa na isika ali ase isare ndo kora kama sikani wana gami twatoro kama sikani inyandi rero somo iborero ro baba Otigana nayo no mwanchu muligereria oroboti orumulikeito bwa mangana maya Ndemo Steven nagendrete korosia ochokoronyora senchira yo bwikiranuge koraga ensa eyemo ya bono botuko togosuka motwe igase county ya Kisii abwasale ko sangererie birengererio ngana kichi skuru ao banyariko bakwearigania a class 8 muna botambe to kuyarigania ogo tuyariganiria sama temo grade 6 eyego chokora matemo matangani omwaka oyo abana ba grade 6 nigo bale abana 34 na abana ba class 7 class 8 bale abana 30 abago chokora matemo igo tuyariganiri buya balimu bariganiria abana aba asenjere bwenerete na abana abambale ange ochokora matemo abo yo mwaka oyo gatano narimo nande ntorita yare kugenda na bara wasegereria gatano na kabere aye to gatewaga ja science ichira chigotumeka muna chila laboratory nande ntorita kolemero biriende menge iyo kwara kirene nga ntorita yare kugenda na abana abaito Baba kagirwa baberebo boibi mbanyara ko baba konyora chinguma chintindi mega yogo saganwa na bunge ya Kitutu Chache South e county ya Kisii obutukobo okira rero korengana na biroli baikirana asensemeyo nigo bateba bakagirwa bwa ange emyaka 20 nigo batoka bale nebinto byo boibi abwasoyomo aitwagwe chinguma chintindi boigo agendrete konyora bugwenya na korwanera
Omogerero bogima bwaye ase nyagitari eyenene ya Kisii Teaching and Referral. Orobotu asenchera yo wenge kurende asenchera yo wekiranu kigima omoliketo Josephat Hamisi na agendrete kororosia ochakoronyora asenchera yo wekiranu ensa eyemo ne Chinsa. Mwamusi wa sub location netie location ase mambia lero anga Chinsa Ikomi na 2 chia mambia na nyora amangana kwendra sisi wa sumu tulikuwa nyoreke iyo tuli asumurwa nge vijana bibere bila abagati miaka 21 na 19 batokira ase kenyoro kiaye bakagere goitwa oyo moni ga sireti kumabwaye lakini Mungu kwa nalenge panga kwenda kufanya kazi yangu nikapata ripoti ya ghafla ya kwamba mtoto amekufa. Huyo mtoto